Puilano khapang takhuk tai bukhuk song koktwma rok wngkha belai kheno uanama singsa eba kirima singsa koktwma. Koktwma rok wngkha Simna Bidhan Sabha achukthaini MLA Shri Biswaketu Debbarmani chaitokmung bai tini haino hai raida chaya twi khe Bangladesh ni Tripura o haphainai rokno tini haino hai kasuwi narwgwi mankha 12 jona Bangladesh ni phainai rokno. Phiyaba tini simi ya koktwma, phiyaba thangnai bosorogo bo Simna Bidhan Sabha achukthaini MLA Shri Biswaketu Debbarma aphuru bo chaitogwi bini rutungmung, bini naikolmung bai aphuru bo haino hai raida chaya twi khe Bangladesh ni phainai rokno bo aphuru bo kasuwi mankha hinwi koktwma o aphuru bo tongo bini. Phiyaba tini haino hai teisa raida chaya twi khe India ni card swnambwi, Tripura ni card swnambwi, duplicate card swnambwi tini haino hai Bangladesh ni raida chaya twi khe Tripura haphainai rokno kasuwi narwk mankha Simna Bidhan Sabha achukthaini MLA Shri Biswaketu Debbarmani chaitokmung baino tini manjak phiyokha raida chaya twi khe phainai Bangladesh ni 12 jona borok, borok tini manjak kha. Paithago Simna Bidhan Sabha achukthaini MLA Shri Biswaketu Debbarma BSF juanrok bai thangwi kok salaikha, tai borokno Bangladesh ni raida chaya khe phainai rokno bo twlangwi norok biyang twi phai lama phunukdi hinwi twlangmani, phiyaba lama saimaliya horo phaimani bagwi hinwi sai khna rwkha Bangladesh ni phainai rok. Tiprasa rok hojak wngbai sidi, Tiprasa rok thansa wngbai sidi hinwi kok bo kwcharkha Shri Biswaketu Debbarma. Paithago mono sana muchungo lukurokno koktwma hinkhe Simna Bidhan Sabha achukthaini MLA Shri Biswaketu Debbarma hai kebo khoroksa phano MLA kwrwi. Tamogwi kwrwi himale tini Simna Bidhan Sabha achukthaini achugwi tongnai MLA Shri Biswaketu Debbarma thangnai bosorogo bo, bo mo hai kheno Bangladesh ni raida chaya twi khe haphainai rokno bo aphuru bo kasumani koktwma. Phiyaba tini bo haino hai manjak phiyokha Bangladesh ni raida chaya twi khe haphainai rokno kasumani koktwma tai mangphili. Phiyaba mo hai khe kebo MLA kasuya kho, kebo MLA rombwi manya kho. Phiyaba tini Simna Bidhan Sabha achukthaini MLA Shri Biswaketu Debbarma bo tini kasuwi tongo Bangladesh ni phainai rokno. Phiyaba kubuni MLA rok hinkhe seat no hamjago, rang no hamjago, bohok no mwthangna naio, phiyaba dopha no mwthangnani naiya. Ahai khe bo koktwmani bisingtwi norokno sanani muchungo, phiyaba hamjakmani seat no hamjago, pod no hamjago, rang no hamjago, nijini bihik bwsano charinani, nijini bihik bwsano bohok kotor khlainani, bwsano borok kotor swnamnani, bwsano sori karinani, abono chaitogo baksa baksa MLA rokni hinkai. Phiyaba tini Simna Bidhan Sabha achukthaini MLA Shri Biswaketu Debbarma bini naharmung, bini uansukmung hinkhe belai kheno kotor. Tamo hwnkhe ang niji saksing thangma baiya, ani dopha, ani Tiprasa, ani thinang, ani future, ani bwsa bwtwi, ani takhuk bukhuk, ani joto Tiprasa bongso, chwng jotono thansa khe tongwi, chwng o Tripura ni bwsa wngwi chwng Tripura no tongnai. Phiyaba tini bini chaitokmung baino raida chaya twi khe haphainai rokno bo tini kasuwi tongmani koktwma. Belai kheno koktwma kaham Shri MLA Biswaketu Debbarmani. MLA Shri Biswaketu Debbarma hai kheno joto MLA eba joto thwngkwrwng thwngnairokno mo hai khe mokol kaichomwi yapri sewi mo hai kheno samung tangwi tongkha hinkhe dopha mwthangjaknani srapsa phano nangya, dopha yoknani srapsa phano nangya, pal baksa khe samung tangkha hinkhe srapsa phano nangya, o samung datino paiwi thangnai. Haini bagwino bwskangni Bidhan Sabha chongmari rogo bahai khe chongmari rwlainai, abo tabuk naharlaijak lukurok, phiyaba uansukna nango kaisa mari, kaisa thansa hamjakmani kha baksa khe jotono thansa tongnani nango hinwi chini Kok TV ni bisingtwibo message rio joto tong kosong tongnai luku, joto thwngkwrwng thwngnai lukurokno. Phiyaba chwng sana muchungya phano tini ma sakha, Simna Bidhan Sabha achukthaini MLA Shri Biswaketu Debbarma samung kaham tangmani bagwi o kokno ma sakha. Naitongdi chaya gari puila simi paithak jora. Bureau Report, Chini Kok TV. बाहर निकल, बाहर निकल। Romdi, romdi. Nwng ya, nwng borok romna sa. Chalo. इंचार्ज को बुलाओ, इंचार्ज कौन है? इंचार्ज आप कहाँ में हैं अभी? चेयर ले आ रहे। Kok sana. আপনারা কি I card, ত্রিপুরাতে I card করা হয়েছে? আমার নাই। আমার নাই। কারা আছে ত্রিপুরার? ইন্ডিয়ার আধার কার্ড বানাইছো তোমরা? বানাইছি আমরা। ডুপ্লিকেট? ডুপ্লিকেট, উপর থেকে আমাকে ফটো তুলছে। বাংলাদেশের লোক। যে এখান থেকে ছাড়ছে। স্যার, এখান থেকে আবার ফটোটা তুলে আমার এদিকে ছাড়ছে বাংলাদেশে। কারণ আমার বাংলাদেশের কম্পিউটার থেকে এটা বাইর করছে। I card, Aadhaar card, আধার। নকল। নকল। কম সাহস না তোমরা, নকল I card দিয়ে আয় পড়ছো ইন্ডিয়াতে। তোরা কয়জন আইছে? পাঁচজন আইছি। পাঁচজন। কিভাবে আইছে? রাত্রে তো আর দেখতে পাইনি, স্যার। রাত্রে। তোরার সঙ্গে কি আরো আছে? জি না, আমগো লগে আয় না। আমগো লগে আয় না। টোটাল কয়জন আইছে? কয়জন টোটাল? আমরা পাঁচজন আইছি। পাঁচজন। তো এখানে এতগুলি? এটি আরেক আরেক পার্টি? হ্যাঁ। মানে ইন্ডিয়াতে কি করবো? আমরা কাম করতে আইছি। কোন জায়গাতে? এই বিহারে। হ্যাঁ? বিহার। বিহার। বিহারে? বিহার, আপনার কলকাতা, মুর্শিদাবাদে এগুলা গার্মেন্টস রাস্তার এগুলা কাম করালে আমরা গরিব মানুষ কাজে যাই আছি। বাংলাদেশে কাজ নাই? আছে স্যার, চাউল হলো 60 টাকা কেজি। কি? চাউল 60 টাকা কেজি, মানে এদিকে, ওদিকে বেতন কম, 500 টাকা করে দেয়। কোন দিকে? তোমরা বাংলা Chwng tini dipor prai 3:30, 4ta rogo khobor mankha na kaisa chwng secret information hwnkhe mankha. Bangladeshi wngkha na prai 10-12 jon moton kisa gurilai tongmani. O Patta Bil ni ayang chongmani, plus Brahmakunda ayang sa guri tongmani chwng kaisa information mankha. Aboni pore ang sidai no sino jana hokha telephone twi. Jana mani ulo ang ani staff soho khlai yang bai thangwi bo chwng manage khai borokno detain khaikha, detain khaimani ulo chwng bono thana tubukha. Pore chwng borokni kok rok swngwi khus mankha je borok Bangladeshi borok. Borok thani kunu valid documents nukya. Jeta India ni I card, Aadhaar card rok jeta logi manmani, obo rok khe soi soi da? Abo rok to je nukmani to wansuk abo duplicate wngna na hinwi naikha khe kitha chwng sondeho kha abo, abo saimanya chwng confirm khaiano. Abo to chwng to authority abono chwng genuine de na ki duplicate nainani to chwng saimanya. Abo chwng concern department no chwng chithi swinai abo ki original de na duplicate de. Wai kwbangma no yang amchai twi kwbangma ayang twi ayang nani borok rok phaio. Omono dogwi rok tamo sana muchung nai manthung bahai nini bwkhak twi, nini bwkhak twi. Omo to chwng jeta information ma, chwng jeta khobor man, chwng jeswk chwng chesta khaio, bathang mwthang je chini je police department chwng tong, chwng jeswk man, bono mwthangnani ba chwng chesta khainai. Khorok bwswk rok tini manjak khna? Tini manjak kha 12 jon total. Tebla tongna phaijak tini, tini salo. Chwng to information to manya kho, chwng je man mani aswkno, bad baki to tong chwng abo kaham khe saimanya kho, chwng investigation suru khaikha saimani. Hambai. Acha. Bangladesh ni borok rok oro 12 jona. Miya horo romjakmani. Tei chwng kisa swkang chwng borok koyekjon twlangwi border area o thangwi naikhe bo jaga twi hap. Borok hor ni bagwi saimansukya hinwi sao. Khe naidi, Chwng BSF rokno bo omo hai khe saka, nokni duty norok kaham khe khaidi, o kokno ma saka. Tei hapna to muchungwi tongo, teibo kuti kuti borok Bangladesh ni phaina bagwi muchungjak tongo. Omo hai kheno chwng je romma ma simi se romwi mano, je romwi maya to phaiwi tongo. Khe aboni bagwino chwng chini Tiprasa rokno hojak wngbai sidi, thansa wngbai sidi hinwi jotono appeal khai tongo, koi tongo. To phano se chini borok rok tabukbo rajniti no hamjak laiwi khoroksa bai tei khoroksa majra berlai kok salai tongo. Omo hai khe chini Tiprasa rok, Tripura hani bwsa rok omo hai khe bachanai je sal brum brum omo hai khe chini Tripura hasteo Bangladesh ni borok rok kaui habwi tongo, borok buphuru kiphil thano amo sai maya. Hwnkhe tini o jaga Surutina ni OC sahib no bo saka je procedure tongmani, je law tongmani, amo rokno khlainani nangnai, law ni bisingtwi no joto bebak no khana borokno court o tisanani akorok bebak khlaijaknai. Chwng chini amchai, at least ani simnani amchai o simi no omo hai khe khaijagwi tongo, omo hai ya. Sara Tripura tin dik khe ono Bangladesh border tongo. Ayang twibo omo hai khe habwi tongo. Tei chini borok rok ni jaga, chwng tongmani jaga de tongno bo bhobishoto tei 20-30 bochor pore. Abono se chwng uansuknani nango. Aboni bagwi phaidi chwng waisa ekbar thansa khe samung khailai, abono se chwng bubagra sai tongo. Bo thaitwi rok hapkha? Bo thaitwi hapkha, tabuk borok bo sanani naiya. Sabo habri, hwnkhe abo bo borok kaham khe sanani naiya. Hwnkhe chini to odhikar kwrwi bwle je borokno question khainani, borokno swngnani. Abo to totally arokha doptor eba police ni thani se a odhikar tongo. Ani bagwi chwng just border area o thangwi akoi BSF rok bai malaikha, borokno koijon twlangwi biyang twi hap nainani bagwi borok sawi maya, omo hai khe tabuk sao. Hwnkhe tabuk ain moto je khlaijaknani amono khlai tongo hinwi chwng. Oro to sai mano sir, borok teibo tong kwbang do, kwbangma sin sao, 20 jona, 30 jona tongo. Teibo prai 32 jona hinwi khnao. Hwnkhe aborok borok thangwi paikha, baksa borok sao, borok Kolkata rogo thanai, baksa Agartala thangnai, omo hai hinwi sao. Hwnkhe amono chwng to tei tamo khainai, chini je mansak, chini yago je phan tongsak chwng khlainani bagwi chai tongwi tongo, thinango teibo khlainai. Haiphano Tiprasa rokno aboni bagwino ang khai phaidi chwng thansa khai o chini bubagrani logio chwng yoknani bagwi samung ma khlai lai sinai. Wngya khe chwng mwthangjaknani tei kunu bikolpo lama chini bagwi kwrwi. Wai kwbangma no noni yang amjai twi kwbangma ayang twi ayang narni borok rok. Omtwi hai khe no lai tong bai. Swkango bo omtwi hai khe no nokni bwkhak twi manjakha. Abono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Hwnkhe aphuru rok ni no nugwi bo chini borok rok tabuk bo kha yokya, khao nangya kho. Bo jora jani chini borok rok khao nangno, amono chwng uanaui tongo ta. Buphuru kha nangwi chini borok rok rajniti no hamjakyaui thansa o phaino abo chwng tabuk uanaui tongo. Chini bubagra aswk khe samung khai tongo chini borok rok no thansa khlainani bagwi. Phaidi, chwng omo hai rok nugwi sini no thansa wngwi manya hwnkhe chini thinang, chini bwsa bwtwi ni thinang tamo wngnai, belai kheno uanamai singsa. Waisa side twi se, kaisa side twi se 30-40 jon lai tongo, tei o din sajao no bwswk rok lai ya sir? Tei ono side twi bwswk lai tongkha, abo chwng tabuk bahai khe sasinai, abo kunu hisab sara khe se. Hwnkhe chini ADC amchai bwswk le torjaba, teisa khe chini ADC amchai bo hapnani chwng a jorao chwng tamo khlainai chini Tiprasa rok, norok uansuk jabai, please. Hambai. Ani amono khlai tongwi hinwi chwng. Oro to sai mano sir, borok teibo tong kwbang do, kwbangma sin sao, 20 jona, 30 jona tongo. Teibo prai 32 jona hinwi khnao. Hwnkhe aborok borok thangwi paikha, baksa borok sao, borok Kolkata rogo thanai, baksa Agartala thangnai, omo hai hinwi sao. Hwnkhe amono chwng to tei tamo khainai, chini je mansak, chini yago je phan tongsak chwng khlainani bagwi chai tongwi tongo, thinango teibo khlainai. Haiphano Tiprasa rokno aboni bagwino ang khai phaidi chwng thansa khai o chini bubagrani logio chwng yoknani bagwi samung ma khlai lai sinai. Wngya khe chwng mwthangjaknani tei kunu bikolpo lama chini bagwi kwrwi. Wai kwbangma no noni yang amjai twi kwbangma ayang twi ayang narni borok rok. Omtwi hai khe no lai tong bai. Swkango bo omtwi hai khe no nokni bwkhak twi manjakha. Abono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Hwnkhe aphuru rok ni no nugwi bo chini borok rok tabuk bo kha yokya, khao nangya kho. Bo jora jani chini borok rok khao nangno, amono chwng uanaui tongo ta. Buphuru kha nangwi chini borok rok rajniti no hamjakyaui thansa o phaino abo chwng tabuk uanaui tongo. Chini bubagra aswk khe samung khai tongo chini borok rok no thansa khlainani bagwi. Phaidi, chwng omo hai rok nugwi sini no thansa wngwi manya hwnkhe chini thinang, chini bwsa bwtwi ni thinang tamo wngnai, belai kheno uanamai singsa. Waisa side twi se, kaisa side twi se 30-40 jon lai tongo, tei o din sajao no bwswk rok lai ya sir? Tei ono side twi bwswk lai tongkha, abo chwng tabuk bahai khe sasinai, abo kunu hisab sara khe se. Hwnkhe chini ADC amchai bwswk le torjaba. Teisa khe chini ADC amchai bo hapnani chwng a jorao chwng tamo khlainai chini Tiprasa rok norok uansukjabai, please. Hambai.